Belakeno kiri masisa te wana masisa mangfli kasoi phaika srangshalo Udaipur Matabari ni pukhiriwo borok ni kuthui bokhro kongkal mankha lukurok bahai o kuthar Matabari ni pukhiriwo borok ni bokhro kongkal phaika eba keboda khiklai ri phaika eba tui da kosogoi phaika tabuk sungmung kasajak lukurok ni bukhawo tabuk o pati munotui nachiri tongo police